N Duuma n suhira, alaafee nyɛla din ni, di faako bela nuu ni, tim ti li. Paɣa daa yil o yila yɛli ni fara fa yurilim, ka so mi daa puhi jiŋli naa ka suhi o suhu ni daa dua ka n wum li ni Naawuni di mɔŋ bikpɛm kam zaa sa gbaai li. Dama di pa tuzɔbili ŋun mi kpamli dariza. Pɔhim bindi kam zaa yɛn nyɛrimi bahiri nyin bikpɛm sani ŋɔ zuɣu. To dini m-paai ti Dagbanli sinii palli ŋɔ puni maa, to deemi lahibali din yi Jazzy Productions sani na. O yihiri sinii palli na ka bolli ma dahili barika. To di zuɣu niŋmi shili ti nyɛviya yi paai January goli biɛɣu pia, 10th January m-bala, 2026. Dindali ka o yɛn premiere yi ma dahili barika Pikona dundɔŋ titali maa ni. Yɛla ŋɔ zaa daa pilila bikpɛm sani ŋɔ ni go nti kuna ka bi ʒi binshɛli na. To amaa din yo koro luɣ shɛli nyɛ ba ŋɔ ni pahiri o tuzuha la. Mini a biɛli n-nyɛ ma o. Hali n ku ka binshɛɣu amaa biɛli n-nyɛ ma n tuzo n-nyɛ a. Ka lala ka n yɛli ma, ka ŋuni n-nyɛ, ka ŋuni n-dɔɣi kpɛm ti zaa? Dɔɣiri kpɛm nyamiya ŋɔ mali bukaata. To chɛli yɛlli kam ka mali shili gu asibiri January goli biɛɣu pia n yo 40 Ghana cedis ka kpɛna Pikona n yina kuli yɛla ya Zimbo bɛ di ni n yɛli ya Ahmed Sani minister bɛ di ni to nyin chɛli ban kpalim maa ka daa chaɣ ti 40 Ghana cedis ma dahili barika. Ma dahili barika. A ni chɛ ka a paɣa chaŋ ti ne, n chɛ ka o chaŋ ti ne. Oi, ŋuni hali mani ka n niɛm kawana ŋɔ, a fulo gba. Naawuni zuɣu, man ni di nyɛ shɛm, a ni baŋ ashee amaŋmaŋ kul ni zaŋ kawana maa chaŋ ti nia. Ka daŋ maa saɣiri mini di yɛtɔɣa yoya zaa pa kpalindi kpɛm ŋɔ zuɣu. N yuri n-di nyɛ kpɛm maa loori kalinsi zuɣu, tinim chɔɣimi n-gari shɛli kam dunia. Ti lɛbila tampuli n-kpalim diri biɛri, ti fa ku.